Улатӑрпа Канаш ҫуралнӑ кунӗсене паллӑ турӗҫ. Иртнӗ ҫулсенче пандемине пула уявсене анлӑ ирттерме май килмен. Кӑҫал вара йӗркелӳҫӗсем пуян программа хатӗрленӗ. Улатӑрсемпе Канашсем мӗнле савӑнни пирки пирӗн тепӗр сюжетра. Иртнӗ шӑматкун пысӑк уяв харӑсах икӗ хулара кӗрлерӗ. Улатӑр савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура тӑватҫӗр ҫитмӗлмӗш, Канаш тӑхӑрвун ҫиччӗмӗш ҫуралнӑ кунӗсене паллӑ турӗҫ. Икӗ муниципалитетра та вырӑнти халӑха тата инҫетрен ҫитнӗ хӑнасене пуян та кӑсӑклӑ программӑпа савӑнтарчӗҫ. Улатӑрта уяв вырӑс халӑх культурин фестивалӗнчен пуҫланчӗ. Культура керменӗ умӗнчи тӳремре ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчи пултарулӑх ушкӑнӗсем пуҫтарӑннисене савӑк кӑмӑл парнелерӗҫ. Край Чувашский, родная наша, наша страна. Уяв ячӗпе улатӑрсене саламлама республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫитрӗ. Регион ертӳҫи малтанах паттӑрсен палӑкӗ умне чечексем хучӗ. Унтан уяв программи администраци умӗнчи тӳремре малалла тӑсӑлчӗ. Регион ертӳҫи улатӑрсене саламланӑ май ҫитес вӑхӑтра хулара пысӑк улшӑнусем пулассине пӗлтерчӗ. Ҫапла ҫитес ҫул коммуналлӑ тытӑмран нумай ӗҫ тумаллине каларӗ Олег Николаев. Хула администраципе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлетпӗр. Иртнӗ икӗ ҫулта спорт объекчӗсене ҫӗнетнӗ, икӗ шкул тата икӗ ача садне юсанӑ. Ҫак енӗпе малашне те тӑрӑшатпӑр, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Хула ҫулсерен илемленсе пынине улатӑрсем хӑйсем те кураҫҫӗ. Ырӑ улшӑнусем малашне те пуласса шанаҫҫӗ. Паянхи уяр илемлӗ кун тӑван Алатырь хулине, илемлӗ хулине, Улатӑр ҫыннисене ҫак пысӑк праздникпе саламлас килет. Вӗсене ырлӑх-сывлӑх, телей сунас килет. Ҫак хула малалла та ӳссе, ӳссе пытӑр. Ҫыннисем савӑнӑҫлӑ пулччӑр. Хула кунӗнче ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳсем тунисене палӑртасси ырӑ йӑлара. Хальхинче те Олег Николаев чи маттуррисене наградӑсемпе чысларӗ. Канашра та уяв ҫӳллӗ шайра иртрӗ. Савӑнӑҫлӑ ӗҫ-пуҫ культурӑпа кану паркӗнче халӑха пуҫтарчӗ. Сӑмах май, ку вырӑна наци проекчӗпе килӗшӳллӗн нумай пулмасть тирпей-илем кӗртнӗ. Паркра вӑхӑта кӑмӑллӑ ирттерме пӗтӗмпех пур. Пысӑк сцена, скейт-парк, хальхи вӑхӑта тивӗҫтерекен ача-пӑча площадкисем, кафесемпе аттракционсем. Хула кунӗнче вара кунта куравсем, ӑсталӑх лаҫҫисемпе суту-илӳ лапамӗсем ӗҫлерӗҫ. Хула пирӗн пысӑках пулмасан та развиваться туса пырать. Администраци пирӗн ҫынсемшӗн тӑрӑшаҫҫӗ. Пур ҫӗртре те ҫулсене те юсаҫҫӗ, тротуарсем тӑваҫҫӗ, пур ҫӗртре те чечексем ҫитӗнеҫҫӗ. Ҫавӑншӑн питӗ хавас пире. Тав тӑвас килет администрацине пирӗншӗн тӑрӑшнӑшӑн. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Канашсене харӑсах икӗ уявпа, хула 97 ҫул тултарнӑ ятпа тата чукун ҫулӗ ҫинче ӗҫлекенсен кунӗпе саламларӗ. Канаш хулинче пурӑнакансем паянхи уява килсе ҫитнӗ хӑнасем. Паллах, 97 ҫул хушшинче Канаш хули самаях ылмашӑнса хитреленсе аталанса пыракан хула. Ҫавӑнпа та малалла та ҫавӑн пекех пултӑр. Канашра пурӑнакансене сывлӑх пултӑр. Кунта килекенсене ҫак хула килӗшсе яланах кайла таврӑнас килтӗр. Унсӑр пуҫне нумайӑшӗн Канаша килсе пурӑнас кӑмӑлсем те ҫуралса ҫирӗпленччӗр малалла. Уявра профессире пысӑк ҫитӗнӳ тунӑ, хула аталанӑвне хӑйсен тӳпине хывнӑ ҫынсене наградӑсемпе чысларӗҫ. Хула кунӗ каҫченех кӗрлерӗ. Пултарулӑх ушкӑнӗсем пуян концерт программипе савӑнтарчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Георгий Кривошеин.